Good evening, fellow Sierra Leoneans. Mi na Ambassador Ali, ɛn tide Sunday, di 30th of June 2024. Dis na mi sɛkɔn mɛsej, as dis na very urgent security alert to di foreign diplomat dɛn na Sierra Leone, di US Embassy na Sierra Leone, di British High Commissioner na Sierra Leone, ɛn di German High Commission na Sierra Leone, di Irish Aid na Sierra Leone, ɛn ɔl ɔda foreign diplomat dɛn, ECOWAS. Also, wi de naw kɔl ɔn di ECOWAS, di foreign troops dɛn we ɔlrɛdi de insay di kɔntri, fɔ infɔm una se Julius Maada Ali Bio dɔn sɛt ɔp a well-planned coup d'état we i want fɔ sɛt fɔ mit ɔp di rɛkɔmɛndeshɔn tumara, we na di 1st of July 2024, we ɔlrɛdi i no se i nɔ gɛt natin fɔ substantiate ɔ either fɔ diklia ɔ fɔ klia in winning we i se i win. Jɔs bikɔs i no se natin nɔ de fɔ sho, wetin apin? Naw, i gɛt sɔm ɔda bɔbɔ dɛn we una bin yɛri se i gɛt bɔbɔ dɛn we go Morocco, we dɛn se dɛn go tren. Dɛn bɔbɔ dɛn de ɔlrɛdi bin dɔn kam de na di kɔntri, we dis na very big mistek we dɛn pipul dɛn want fɔ du. Ɛn also di wan dɛn we de na da pat ɔf di Southeast we bin de se wi de tren Kamajɔ, a jɔs want fɔ tɛl se dis na di saddest mistake ever na una layf una de pan du so. So dis jɔs fɔ infɔm di jɛnɛral pɔblik ɛn also di APC stakeholders, more especially His Excellency Dr. Samura Mathew Wilson Kamara, please, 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 dis infɔmeshɔn, pliz, ɛnibɔdi we dɔn gɛt am, pliz, una ensure se lɛ Dr. Samura ebul fɔ lisin. Ɔl ɔda stakeholders we una no se una na tagɛt to dɛn pipul dɛn, pliz, una avɔyd una rɛsidɛns dɛn di 30th tide fɔ mit ɔp di 1st tumara, July. Wi de apil to una ɛn wi de beg, pliz, if una bin tek ɛni infɔmeshɔn layt, una nɔ bin de valyu infɔmeshɔn abawt security alert, tide wi want fɔ lɛ una tek am with all seriousness. Ɛn also, dis de go to ɔl citizens, Sierra Leoneans dɛn. Pliz, if una bin de tek ɛni infɔmeshɔn layt in concerning bɔt security alert, pliz, dis wan tide, a want lɛ una tek am with all seriousness ɛn kɔnfam ɛn reliable, we di 30th tide, dɛn want fɔ ɛksikyut dis patikyula plan jɔs fɔ distɔb di process of handing over the tripartite recommendation tumara na State House, we na di 1st. So duya wi de apil to sitizin, pliz bay wetin yu de bay, go na yu os, ɛn pliz be around. Ɛn di foreign troops, dis mɛsej de go to una. Ɔlrɛdi una de na di kɔntri, ɛn unasɛf egen na tagɛt. If una sidɔm, dɛn pipul dɛn du styupid tin, a want fɔ lɛ una no se una layf dɛn de at stake. Ɛn tide wi want fɔ kɔl ɔn di ECOWAS ed fɔ ensure se di ECOMOG dɛn we ɔlrɛdi de na di kɔntri, mek dɛn de alert in di strategic pɔynt dɛn fɔ ensure se dɛn siz ɛni ɔda tin we dɛn pipul dɛn want fɔ du. Ɛn una we ɔlrɛdi dɔn kɔmɔt ɔda kɔntri dɛn we Maada bin dɔn sɛn una, una na di saddest mistek ever na una layf ɛn di famili una want fɔ du so. Ɔlrɛdi i dɔn kam de naw insay di kɔntri we na in yon bɔbɔ dɛn i bin dɔn go sɛn dɛn se mek dɛn go Morocco fɔ go tren dis, dat. Una bin yɛri da infɔmeshɔn de. Ɛn naw as a de tɔk, dɛn bɔbɔ dɛn de bin dɔn kam insay di kɔntri. Bɔt dis na di saddest mistek. Naw, bikɔs ɔf PK Lawan ɛn ɔdas, dɛn stil de tray fɔ rijɛkt wetin i de tray fɔ tɛl dɛn. I want fɔ yuz junior soja dɛn ɛn ɔda bɔbɔ dɛn we i bin dɔn sɛn awt. Naw dɛn de insay di kɔntri as wi de spik. So pliz, wi want fɔ apil to sitizin, sikyɔriti alagbas dɛn, more especially di ECOWAS, we ɔlrɛdi di trups dɛn ɔlrɛdi de insay di kɔntri. Wi jɔs want fɔ alat di US ambassador. Pliz, pliz, di Marines dɛn we ɔlrɛdi de available, pliz, a want fɔ mek una sɛn una drone dɛn ɔp ɛn fɔ mek una ebul fɔ put una satellite dɛn ɔp fɔ ensure se una capture ɔl eventuality we de apin, fɔ ensure se di wan dɛn we bin dɔn lɛf, we dɛn bin so lɔki, dɛn nɔ bin tray dɛn fɔ go na Rwanda fɔ go sav di jel usay Issa Sesay dɛn de tide. Dɛn pipul dɛn, Gɔd dɔn kɔl dɛn, mek dɛn kam capture dɛn ɛn dɛn go sav di jel bay Gɔd in yon pawa. Natin, ɛnitin, una du dis overthrow tide, dis nɛt, a swɛ to mi Gɔd, te tumara mɔnin, dɛn de fɔk ɔp una bak. Frɔm de, una lɔs una layf dɛn. So jɔs want fɔ put dis ɛn also fɔ infɔm ɔl bloggers we una, wi ɔl de at stake. Pliz, lɛ wi be very, very be careful ɛn lɛ wi be very, very mindful of wi areas and also locations of the current side we wi ɔl de. So pliz, a jɔs want fɔ apil to sitizin, una ɔl, pliz, una ste indoors ɛn lɛ di sikyɔriti dɛn, una di military, a no se una divided rayt naw. So unasɛf una jɔs de standby. Ɛnibɔdi we de kam want fɔ ɛksikyut dis, duya una tek dɛn ɔf. Dɛn we dɛn de kam fɛn dɛn yon las prɔblɛm naw fɔ ensure se na dɛn de go dɔŋ togɛda wit Maada Bio. So dis na jɔs a kwik wan we a jɔs want fɔ put. Pliz, Dr. Samura Kamara, please, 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 if there is any possibility, please, go to ɛni ɛmbasi fɔ yu sefti. Ɛn wi no se di viktri ɔf dis kɔntri, pipul dɛn dɔn put am tide na yu ed, ɛn na yu pipul dɛn de wet fɔ kam sɛlibret. Dɛn we want fɔ distɔb da prosɛs de, pliz fɛn a vɛri sef say fɔ ɛnshɔ se yu de vɛri intakt ɛn fɔ kam ɛn ɛksikyut what is expected from you ɛn wetin pipul dɛn want fɔ si fɔ mek i apin. So please be very safe, stakeholders, be very safe. Una fɛn a vɛri sef say fɔ ɛnshɔ se dis plan we dɛn want fɔ du, na dɛn go fɔl insay it. Bɔt de na rilayabul ɛn kɔnfam wan we dɛn want fɔ du am tide. So pliz, wi jɔs dɔn alat una ɛn lɛ una nɔ de si ɛnitin as a sɔprayz we dis tin, if dɛn kɔntinyu fɔ du am, we una de si am, lɛ i nɔ bi sɔprayz to una. So pliz, wi jɔs want fɔ infɔm, ɛn if di sikyɔriti apparatus, una mek careless naw, more especially the ECOWAS, is up to una. Bɔt dis na jɔs a kwik wan, ɛn wi go brif una mɔ as tins de ɔnfold.